Mwaka, Acholi ogak ka koko to mwaka ki mwaka. Pingo doo lobo ma bino twa canduk keken, canduk lyel pa Acholi jonne. Lutwa, amotowu i otyeno matin i nino dwe pyeraryo wiye abongwen ceng aryo dwe me adek mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye aryo. Wungeyo maber, an pe amaro lok me pere i yamo pa muno ki mako cal me acwala. Lok ma atye kwede eni akanyo dong okato kare o, anongo ni omyera dong awac dwona kong. Ma lukke ki to pa latinwa Honourable Jacob O. Kori Olanya. To pa Olanya nen calo mito doko me kwere pa jo mukene. Atye ka loko man macalo latela i lobo man me Uganda, macalo lalok pa pati DP Regional Representative Acholi Sub Region. An latin Acholi. Lit ato-ni an bene angeyo. Oguda malit mukato kare kit ma ogudo wan ducu-ni. Ento atamo ni tye jami ma romo adek ma amito alok iye tin, ma aneno wacci doko calo nyero, bedo calo kwere i lyel pa Jacob Okori Olanya. Me acel, lok me bajet me yik pa ladit Jacob Olanya pi in ma gwok pye niang tye bilion aryo tonne abic. Kipoko iye kit man, A plus, jo me Funeral Service me yik pa Olanya bajette tye milion 229. Mutoka mere en man ma kelo lyel ki jami mogo matino tino wek lyel oo gangi milion aye 226. Finance Committee ma ngo ma gin obetimo ki cente pe kiwaco tye milion 248 tonne abiro. Acholi MPs ka ma dong lok atye madit loyo enu Acholi MPs Gin ngeyo kit a nyinggi oo i bajet eni-ni kono gupenyo apenya onyo peke. We demand ni MP ki acel acel owac doge bot area residents ma tye i constituency ma mege. Milion 312 tonne abongwen MPs me Acholi ni dong oo i level ma MPs ma tye Acholi, rem Acholi omyero kicul acula ka obino i lyel Pulanya. Watye ki MPs 27 ka imedo ki pa Bulu bedo 24 ento milion 300 Ka 12 tonne abongwen tye ka cito bot litino Acholi ma to-ni tye i komgi, ada to pa omeru kiculo acula me bino iye. E eni-ni pe jok ki tal i dyeceng. Ka ada Acholi Parliamentary Group tye ka tic, wamito winyo dwon won kom. Wek won kom moko, I demand my MPs An atye ki MPs angwen ma tye directly answerable bota. MP me Acwa, ladit woko rac wacca dwoni are you part of jo ma mito ni kong kiculgi ka gibino i lyel? MP Sharon Balmui wacca dwoni wek lwak me Acwa owiny ka in bene imito kiwili awila ka io i wi lyel. MP Betta Olo Can me Gulu City, in i MP na pien an bene abedo i city, ganga tye i city. MP Betta Olo Can wacca dwoni ka in omyero kiculi acula me bino i lyel pa omeru lapwony Betta Ol wac dwoni o. MP Reverend Father Charles Onen Amito winyo dwoni clearly i lok kom cene-li eni. Milion 312 tonna abongwen, wun wumito ni dano dong oket gengi kwene? Ka wa wun bene wumito ki wilwu awila. Dok bene alego ni pe oter nino aryo adek MP ma pe owaco doge wun lukin gang wuket toke i record 2026 omyero inen kit MP ango ma idwoko. Kong wun wunen lok eni. Security. Ni amony pa gamente ki police omyero kiculgi milion 158 tonne abic. E eni-ni ada, nongo watye ki cwiny me woro lato, watye ki cwiny pa dano adana i lobo Uganda. Moo ma ludito gubedo alonge kwede milion 124. Ka dong iwaco ni i nino yik kikome kibitiyo ki bilion acel tonne acel, bilion acel tonne acel. Now, pe wakwero, ento bilion acel-li obetimo ngo? Meno aye Uganda ma watye iye kombeddi. Ka ibino ka kenyo, en aye dong kela i lok namba aryo. Namba acel, an atye ka kemme ki Acholi MPs. Namba aryo, lok me nino yik. Nguru nguru tye ka winye ni cito i gang lyel me o i gang lyel i nino me yik is by invitation tyen lok ni ka pe inongo waraga me lwongo pe o. Wunen kong ringo to malyet dong itye ka waco ki Acholi ni in kong omyero inong karatac me o i gang lyel tyen lok ni kadi icito ibigem i kin yo ka waragani pe. An lawor anongo jo mukene i cawa me cam, cawa me lunch ma gitye ka wacca ni gin dong waragagi dong gicwalo nyinggi wa con gitye ka clearing. Ma tyen lokke ni an Obolli pe abiye lanne me cito ka tele ki security pien ape wa ki labitit ajuta mo. An dong akoko lanya oko, amito nongo ni koma obed tye ento ka mitte ni omyero kong i clearing ka dano ociti an akayo kena bene an kena ki bot wora ki maa. Alamo doga dong ki i dye oda, pien dong gire lyel-li nen calo tye fashion, lyel-li gire nen calo tye me yweka pa jo mo ki me kweregi. Me adek, aniang ni meno coko cente mogo tye ka wire i taun matino tino, Gulu, Kitgum ki ka mukene. Ka dong gamente tye ka tic ki bilion aryo tonne abic, bilion aryo ki nucu, Bilion aryo ba tyen lokke ni milion miya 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 tyen pyeraryo ka dok 500 mukene i wiye bilion aryo ki ki nucu. Now jo ma tye ka coko cente part me agikki eni ni kong wa wa taking concern loko oyoyot Me juko kit jo moni ma gitye angoli, cennene dong obicito kwene? Ka bilion aye aryo, tonne abic, megi-ni dok obinen kwene? Ibitimo ki ngo? Wutim kica, pe wunyer to. Man aye lok ma atye ka wacone ma aneno lit i kom dano. Ka ada wan watye ki lutela ma nyuto direction, wujonne, wudug cen MPs wa, wutitiwa lok kom milion adek ki 12 tonne abongwen-ni maber, ki dong komitti ma wutye i yub me lyel, wucit i redio, wuwac ki dano, pud dok wutye ka jogo cente me ngo ma gamente omiyo bilion aryo tonne abic? Itye ka gamo alip acel ki bot mego mo mutii ma bene tye ka canne acana ki kwo pi lita to kwanyo mi kun nongo pe giniang ka ma cente-ni obicito iye. Atamo ni man omyero ogiki. An Obol Justin Simple Man, representative pa DP i lobo Acholi. Dok latela mubedo i tela dok pud obebedo i tela. Rubanga me polo omeddi gum.